कृष्ण कीर्तन गान नर्तन पदो प्रेमामृतं मनिधि धीरा धीर जन प्रिय प्रियकरौ हिमत्सरौ पूजितौ श्री चैतन्य कृपाभरौ भुवि भुव भारावहन्तारकौ वन्दे रूप सनातनं रघुजगौ श्री जीव। おはようございます。今日はシリマドバーガタム5の20の8、サッチャデーバプラブーの法話です。少々お待ちください。प्रेमामृतं मनिधि धीरा धीर जन प्रियं प्रियकरौ हिमत्सरौ पूजितौ नाना शास्त्र विचारनैक निपुणं सद्धर्म संस्थापक लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नौ शरण्यागतौ नाना शास्त्र विचारनैक निपुणं सद्धर्म संस्थापको लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नौ शरणाकरौ राधा कृष्ण पदारविन्द भजनानन्देन मत्वालिकौ वन्दे रूप सनातनौ रघुजुगौ हृदेव गोपालकौ कृष्ण कीर्तन गान नर्तन पदौ प्रेमामृतं मनिधि श्री चैतन्य कृपाभरौ भुवि भुव भारावहन्तारकौ वन्दे रूप सनातनं रघुजुगौ श्री जीव गोपालकौ श्री गौरांग गुणानुवर्णन विभो सद्यासमिद्धार्मितं पापत्रापनिकृन्तनं तनुभृतां गोविन्द गानामृतये श्री गौरांग गुणानुवर्णन विभो सद्यासमिद्धार्मितं पापत्रापनिकृन्तनं तनुभृतां गोविन्द गानामृतये आनन्दामृतिवर्धनये कनिपुणौ कैवल्यनिस्वार्थौ वन्दे रूप सनातनौ रघुजुगौ श्रीजीव गोपालकौ कृष्ण कीर्तन गान नर्तन पदौ प्रेमामृतं मनिधि अक्वातो नमसे समण्डलपति शनिं सदा तुच्छम उत्वादीनगणे सकरुकरुणया तत्त्वातु नमसे समण्डलपति शनिं सदा तुच्छम उत्वादीनगणे
नदने सकरुकर्णया गोपीनकण्ठास्थितो गोपी भावरसामृताखिलहरि कल्लोलमग्नौ मोहो वन्दे रूपसदा おはようございます。おはようございます。サタデーバプラブよろしくお願いします。はい。今日はジャヤラダマダバは誰か来てください。私、完成を聞きました。はい。大事になさってください。車ラジおはようございます。おはようございます。歌いたい？はい、お願いします。どうぞ。はい。じゃあお願いします。はい。ジャヤラダマダバクンジャビハリジャヤラダマダバクンジャビハリGopi Jana Parava Giribaladari Gopi Jana Parava Giribaladari Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Radha Govinda Radha Jaya Radha Madhava Shri Radhe ありがとうございました。ありがとうございました。Please excuse my voice. I have a cold, so sometimes I may cough a little. 今日説で言えばちょっと風邪気味なので、咳が出るかもしれないので、失礼します。So, we're on Canto 5, Chapter 22, Verse 8, according to Tapasvini Mataji. タパスビニマタジによると今日は、シュリマッド・バガウタムの5巻22章8節ですね。Kuro Samadeshta. And the Sanskrit verses, we're not going to be able to chant it together, so I'll just chant the verse alone, and then we'll do the word for word, and then the verse, and there's a short purport. 今日の説は皆さんと一緒に唱えられませんので、説では一人で読みます。その後言葉の訳、そして、翻訳解説と続きます。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Evam Chandrama Arka Gavastidya Uparistau Lakshayunjanata Upalabhayamano Raksha Samvatsara Bhuktim Prakshabhyam Manasa Bhuktim Sapadarkshabhyam Vinanaiva Paksha Bhutim Agrachari Yutatara Gamano Bhunkte. Word for word. Evam. エーバン。 Thus. さあ、このように。 Chandrama. チャンドラマ、 The moon. ヌン、月。 Arka Gabastidya. アルカ、ガバシャ、 From the rays of the sunshine. from the ray of the sunshine. 太陽の光線から。 Uparishat. バリシャ、 Above. above。何々より上に。 Laksha Yojanata. ラクシャヨジャナータ、 By a measurement of 100,000 yojanas. by a measurement of 100,000 ヨジャナ。10万ヨジャナの計算で。10万ヨジャナの計算で。 Upalabhyamana. バラビアマナ、being seated。位置して。 アルカシャ、 Of the sun globe. ザサングロー。太陽級の。 Samvatsara Bhuktim. サンバッツァーラブッティン。 The passage of 1 year of enjoyment. The passage of 1 years of enjoyment。1年間の楽しみの経過。 Vashabhyam. アカシャラン、 By 2 fortnights. 2週間が2つになって。 Masabhukim. またブッティン。 The passage of 1 month. The passage of 1 month。1ヶ月の経過。 Sapada Rikshabhyam. バーダリクシャバン。 By 2 1/4 days. by 2 1/4 days。2日と4分の1日。 Dinena. リネーナ、 By a day. by a day。1日ずつ。 Eva. レーバー、 Only. only。何々だけ。 Vakshabhuktim. アクシャブクティン。 The passage of a fortnight. of fortnight。2週間の経過。 Agrachari. アウルチャーリー。 Moving impetuously. moving impetuously。激しく動いて。 Yurtakara Gamana. ザタタラガマナ。 Passing more speedily. パシモアスピードリー。もっと早く通過して。 Bunte. ブクテ、 Passes through. passes through。通り過ぎる。 Okay. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Above the rays of the sunshine, by a distance of 100,000 yojanas, which is about 800,000 miles, is the moon, which travels at a speed faster than that of the sun. In 2 lunar fortnights, the moon travels through the equivalent of a samvatsara of the sun. In 2 1/4 days, it passes through a month of the sun, and in 1 day, it passes through a fortnight of the sun. はい、翻訳です。
太陽光線の10万葉じゃな80万マイル上方に月があり、太陽より速い速度で移動している。太陰暦での2週間が2つ過ぎる間に、月は太陽の3バッタラのそれに相当する量を移動する。2日と4分の1日で太陽の1ヶ月を通過し、1日で太陽の2週間を通過する。Report. We can take into account that the moon is 100,000 yojans, or 800,000 miles above the rays of the sunshine. It is very surprising that the modern excursions to the moon could be possible. 月が太陽光線より10万葉じゃな、すなわち80万マイル上空にあると考えると、近代の月への小旅行が可能だということに大変な驚きを覚えます。Since the moon is so distant, how space vehicles could go there is a doubtful mystery. 月は大変遠いのであって、宇宙船がどうしてそこに行けたかというのは疑いたくなるほどの真理です。Modern scientific calculations are subject to one change after another, and therefore they are uncertain. 近代科学の計算は次々と変化するためあやふやです。We have to accept the calculation of the Vedic literature. 私たちはベーダ文献の計算を受け入れなくてはなりません。These Vedic calculations are steady. The astronomical calculations made long ago and recorded in the Vedic literature are correct even now. これらのベーダ式計算にはムラがありません。はるか昔になされてベーダ文献の中に残されている天文学的計算は今に至っても正確なのです。Whether the Vedic calculations or modern ones are better may remain a mystery for others. But as far as we are concerned, we accept the Vedic calculations to be correct. ベーダの計算と近代の計算とのどちらがより良いかということが神秘のままになっている人たちもいるかもしれませんが、私たちに関してはベーダの計算が正しいと受け入れます。End of the purport. 解説の終わりです。Om Agyanatamiramdasya Gananjana Salakaya Chaksurumilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharne Nirvishesa Sunyavadi Paschachya Dashatarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Bhakti-kampa-tarubhyascha Kripa-sindhu-bheva-cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo. It looks like we have 4 different listeners today. 今日は聞いてる方が4人ぐらい。いえ、あとまだ閲覧者に4人いらっしゃいますので、今んとこ8人。It's hard to tell now. Before you could look and see who was there. I can only see myself and 4 others. 前のプログラムではね、何人いるかよく分かったんですけど、今のこれでよく分からない。そうですね、私の方しか分からないですけど。すみません。So, well, now we're entering into a very, very controversial section of the Bhagavatam. 今度はこのバガバタムの中でも非常にちょっと現代の科学と矛盾した箇所というところに入ってますね。And it appears especially controversial for those who are firm believers in modern science as opposed to those who were firm believers in
descriptions in the Bhagavatam. そのバガウタムの中の記述をもう固く信じている人と、そして近代科学のって言われていることをちゃんと信じている人たちとの間の矛盾というものが大きく出ています。Fortunately, we have devotee scientists who are expert in modern science and also expert at studying the Bhagavatam and have discovered that actually the Bhagavatam's calculation and modern science calculation is pretty close together. It's just, it has a completely different viewpoint of how it describes things. 幸運なことに私たちにはその敬愛者である現代の近代科学者という人がやっぱりいらっしゃって、でその人たちのお話を聞くと、近代科学とそしてそのバガウタムの中に書かれている記述とは本当は非常に似通っていると。ただその見方が違っているということがわかります。So here it's describing this verse. Of course, the chapter is about the movement of the planets, including the sun. でこの章は太陽をも含めたその惑星の動きということに書かれています。動きということが書かれています。And the first part of the verse is describing the distance of the moon, the distance between the moon and the sun. で最初のところではその、月とそれから太陽とのその距離ですね。そのことについて書かれています。Which the Bhagavatam says it's 800,000 miles. でバガウタムの中ではそれは80万マイルあるというふうに書かれています。And it's also describing how that both the sun and the moon in their speed is sometimes speeding up and sometimes slowing down. でその太陽の動きもそして月の動きも速くなったりそれから遅くなったりするというふうにも書かれています。And this causes many changes upon the earth and according to the movements of the sun and the moon, the earth is affected. So, そしてその月や太陽の動きのその速さによって応じてその地球にもさまざまな影響が及ぼされると言われています。According to the distance between the moon and the earth, we have to understand that the orbit of the sun and the moon and the earth, the orbits that they're in, they're not exact circles, they're called elliptics. So when you get, it's an elliptic, it's not a perfect circle. So when you get to that curve, the speed appears to be faster. その、太陽、月、あるいは地球がそれぞれ軌道になっているわけですけれども、その軌道というのはそのまん丸なわけではなくて、その楕円形をしているわけですね。でその楕円形の、だからその楕円の角のところに来ると、そのあたかもその惑星が速く動いているように見えます。And so when the moon is closer to the earth, the gravitational pull is much greater, so that causes the tides to be higher and lower. で、その地球と月がこう近寄っている場合ですね、その時にはその引力がより強くなって、その地球のその潮の満ち干というのが、ね、そこで出てくるわけです。So there's 4 different quarters. They're called fortnights. で、その2週間と言われますけれども、それには4つの2週間があるんですね。That happens, within 1 month or when one rotation of the moon around the earth. で月がその地球を回る1周、その時にその1周の間に起こるのがそのフォートナイトっていう2週間の周期なんですね。And also, so the moon is orbiting the earth. で月は地球の周りを回っています。Now, the orbit of the earth and the orbit of the moon are really not
specified in the Bhagavatam. で、バガウタの中でその月の軌道と、そして地球の軌道というのは特別書かれてはいません。And actually, the Bhumandala is the solar system itself. It's a plane. If you looked at the solar system and all the planets as they're rotating around the sun, that's Bhumandala. そのブーマンダラというのはその太陽系であって、それはその一つの面なんですね。その面の中にいろいろな惑星が面の中で動いている。So in the middle of the universe is Mount Meru, and the sun and all the planets that are orbiting the sun, the Bhumandala, are moving around, and that whole plane is Bhumandala. で、その宇宙の真ん中にメルという山があって、そしてその、太陽系、その太陽を中心とする太陽系がその宇宙の周りをこう回ってるわけですね。その回ってるその全体のところが、ブーマンダラと言います。And so the Bhagavatam's description is more of planes of existence. だからバガウタムで書かれているのは、その生存するのがこう面でもって生存しているというふうに考えられているんですね。And so the sun is moving around the whole universe around Bhumandala. で、太陽はブーマンダラのその宇宙体というかね、宇宙のところをこう回ってるわけです。And that's the area of light. で、そこがその光ってる場所ですね。明るい場所です。And out around where the sun is orbiting is the Loka mountain. And on one side is dark, one side is light. で、その太陽が宇宙の周りを回っている、もう一つの、その回っているところはロカマウンテンといって、そのマウンテンの裏側が暗闇になるわけです。So anyway, let's get back to the point here is that according to modern science, the moon is about 200,000 miles from the Earth. 近代科学によると、その、月というのはだいたい20万マイル地球から離れているとされています。And the Earth is about 93 million miles from the sun. で、地球というのは、93 million 9300万マイル太陽から離れているということになってますね。Now, you could say modern science or well, ancient astrologers, like in Greece, they just by observation, they calculated that the distance between the sun and the earth was about 5 million miles. そのギリシャの先生学者たち、の人たちですね。そういう人たちっていうのは、その惑星、星を観察することで、地球と太陽の距離というのはだいたい500万マイル、5 million マイル。Yeah, that was Copernicus. というふうにコペリニクスは言ってます。Then in the 16th century, they developed some pretty powerful telescopes. で、16世紀ぐらいになると、その天文鏡、なんていうのあれは、その星を見る長いやつですね。天文鏡かな。So they established one in France. で、それをね、フランスに作ったんです。And another one in South America. で、もう一つはその南アフリカ、アメリカ。South America. 南アメリカに置きました。And they looked at Mars from both points. で、その両方から星を見たんですね。And they were able to triangulate the distance. で、その火星を見て、その三角形の距離を測って、どのくらいのその
距離があるかということを測ることができたんですね。And through those calculations, they were able to calculate that the sun was probably about 13 million miles away from the Earth. でその計算によると、太陽っていうのは1300万マイル、その地球から離れているという計算に至りました。So my point is in the purport, Prabhupada makes the point that modern science over time seems to have to adjust its calculations. It's not steady. ですから、そのプラブパドがおっしゃっているのは、そうやって近代科学者たちは、その時代に応じてね、彼らのその計算っていうのがこうどんどん変わってきているということをおっしゃっているわけです。But he says the Vedic calculations, they're very old, しかし、 and they've always remained the same. ベーダの計算っていうのは非常に昔からあるもので、その変わることはないと。So he says, he makes a point. He says that whether you accept the Vedic calculation as better or the modern calculation is better, it's very mysterious. で、そのベーダの計算を受け入れるのか、あるいはその近代科学の計算を受け入れるのか、それはもう非常に神秘的なことですけれども、So it's a matter of faith. それはそのあなたのその信頼の度合いによるということですね。The Prabhupada says, in my case, I accept the Vedic そ calculation. れでも私はそのベーダの計算を受け入れるというふうにプラバパドはおっしゃっている。But when Sariputta Prabhu, one of our god brother, who was part of the Bhaktivedanta Institute of Science, he discovered that actually the Vedic calculations and modern science are not so far apart. そのサラプッタパブは私たちのゴッドブラザーですけれども、そのバクティベダンタ・インスティテュートの科学部門に属してたんですね。でその人が言うには、その近代科学の計算とベーダの計算というのはそんなに違いがないというふうに言っています。So the original Vedic calculations, when you look at the universe as planes, that the Bhumandal is not the Earth, but it's a plane of the solar system. That actually, it turns out that according to the Yojan, the Vedic calculation, the Earth and the Sun really are about 93 million miles apart. If you calculate 8.5 yojans from a mile. で、ですからその地球をブーマンダラとしないで、その太陽系を面として見てね、その太陽系のすべてのところをブーマンダラだとすると、その地球と太陽の距離というのは、このベーダに書かれているのと大体同じことだということです。So apparently the Americans landed on the moon in the 60s, during the time when Prabhupada first came to America. で、アメリカではね、1960年代に、それはプラバパードがアメリカに来た頃なんですけれども、その月に、宇宙飛行船をね、飛ばしましたね。で、そこに月に到着したことになっています。So Prabhupada was doubtful that the Americans actually went to the moon that's described according to the Vedas. で、プラバパートがおっしゃったのは、そのベーダに記述されている月というものに、その宇宙船が行ったかどうかというのはちょっと疑問だというふうにおっしゃったんですね。Now, we don't know if that's the same moon that we see at night or not. でもそれが私たちが今この夜ね、見ることができる月を指しているのかどうかは定かではありません。And of course, besides Srila Prabhupada, there are so many Americans and so many different people around the world that think that the whole thing was a hoax. で、プラバパートもそうですけれども、そのアメリカ人でもとか世界中のいろんな人たちがその月に行ったということは、
ちょっと疑わしいというふうにね、思っている人もいます。So it's very mysterious. 非常に神秘的なことですね。And so I think we have to be a little bit skeptical. だからまあ、スケプテコ、全面的に信じ込んではいけないけれども、and not too rigid, で、その一つのことだけに固執して考えてもいけない。and be open to other ways of looking at the same situation. で、同じ状態をいろいろな角度から見るね、そういう目を持たなきゃいけない。Now, definitely, modern science is it's not exact, and it's based on observation using the limited senses. So there's lots of possibilities for mistakes to arise. まあ、確かにその近代科学というのは、その不完全な感覚を持ってさまざまなことを観察した、それの結果なわけですから、それが必ずしも正しいとは言えないですよね。And at the same time, our understanding of what the Vedas are actually saying may also be limited and incorrect. でもちろん、そのベーダの中に書かれていることもね、完全なものではないかもしれない、あるいは間違っているかもしれない、そういう可能性もなきにしはあらずですね。So I recommend that devotees they go back to YouTube, and there's another very about a 30-minute explanation by Sariputta Prabhu on the movement of the planets. ですから、もし興味のある人はね、その YouTube を見て、サダプートさんの惑星の動きということについてね、書かれて30分ぐらいのその番組があるんですけどね、それを見てください。Yeah, it's called Mysterious Orbits. それは、神秘的な軌道。Orbits. Yeah. And he doesn't so much describe the difference, of description of the distance between the moon and the sun, but he explains how everything is moving in relationship to each other, and if you look at it from a flat plane in relationship to other, that the measurements of modern science and the Vedic astrologers are very similar. で彼はその月と太陽の距離ということについてはあまり話していませんけれども、その太陽系というものを面として捉えた場合に、そのバガバタンに書かれている距離感というのは非常にね、近代科学のそれと似ているというふうにその中で言っています。And this will probably increase your faith because he shows that actually the Vedic calculations have been steady all of this time, and even though modern science in its development has totally changed and had to recalculate, the present calculations and the original Vedic calculations are very similar. で、その彼のビデオを見たりすることによってね、もう少しその信念が出てくるかもしれない。というのは彼の説明によると、その今現在の科学者たちがその説明しているその距離というものと、それからベーダの中で面として説明しているその距離というのを非常に似通っているから。And of course, part of the description in the Vedas of the cosmos, that's in the Jyotir Veda. そのベーダの宇宙の話というのは、そのジョティルベーダという中にその計算のことがね書いてあるんですけれども。And so that gets into the description of astrology, or how the zodiac and the planets are affecting all of us. で、それがそのジョティルベーダというのは無線星術、あるいはその十二支ですね、そういったもの、それがどのように影響を与えるかということについても書かれています。And of course, that's an aspect of
Vedic science that modern science doesn't believe in at all. もちろんその点については、そのベーダの科学が主にこう説明しているところであって、近代科学はそのことを信じてはいません。Even though I'm sure many of them secretly, many of the scientists secretly inquire from astrologers to find out about their past and their present, and their で future. もちろんその現代科学の科学者たちの多くはね、その自分の一体どういう過去性を持っているとかね、そういうようなことをその星占いで見てもらったり、その隠れてね、見てもらったりしている人もいるかもしれません。Of course, for those who are scientists or those who are famous in the public, you know, politicians, scientists, professors, they all claim to be very logical, intelligent people that don't believe in astrology. もちろん、現代の科学者とか政治家とか、有名な人ですね、そういう人たちっていうのは、その星占いを信じるなんてことはまず言いません。And of course, some Christians as well, they think that astrology is, you know, created by the devil. キリスト教の中でも、その占星術というのは悪魔によって作られたものだというふうに考えている人たちもいます。And they also think that belief in reincarnation is also created by the devil. で、その輪廻ということもね、やっぱり悪魔が考え出したことだと思っているキリスト教徒もいます。So it's interesting. I don't know. Most of you probably have never heard of Nancy Reagan. 知ってるよね、ナンシー・レーガンってね。So she's recently, she died a few days ago. ナンシーさん、2、3日前に亡くなったんですけれども、So she was married to the famous Ronald Reagan. 彼女、ロナルド・レーガンの奥さんでしたね。So he's one of the popular presidents. で、そのレーガンさんは、大統領の中でも割と人気のあった部類のその大統領だったんですけれども。So he was president in America for 2 terms in the 1980s. で、1980年代に2期の大統領を務めたんですね。And a couple of years after he became president, there was an assassination attempt on his life. で、その大統領になって2年ぐらいしたときに、その大統領を暗殺するっていう、暗殺されそうになったんですね、彼が。It turns out that the person who tried to murder President Reagan wasn't really a political enemy. He was just a crazy person. で、その彼を暗殺しようとした人は、その政治的なもので彼を殺そうとしたのではなくて、ちょっと心理的な問題があって、彼を殺そうと しました。And as Reagan was exiting some building after a speech or something, he was exiting the building to get just as he was about to get into the limousine, and he was surrounded by Secret Service. But this crazy guy, John Hinckley, with a small handgun, was able to shoot Reagan and actually severely injured one of Reagan's press secretary. I mean, hit him in the head. それでちょうどレーガンが多分演説の後にね、建物から出てきて、大統領の車に乗るところで、周りには全部そのシークレットサービスが合意してたんですけれども、なぜかその合間を縫って、ジョン・ヘンクリー、ジョン・ヘンクリーってちょっと気違いな人がね、小さい拳銃でレーガンを殺そうとしたと。でレーガンには当たらなかったんだけれども、彼の秘書に当たって、その秘書の人がお怪我をしました。So in the excitement and the chaos, the Secret Service, they just pushed Reagan into the limousine and took off. でその時にそのシークレットサービスの人が、もうその周りがね、もう大騒ぎしてた最中だったんですけれども、レーガンをそのタクシー、車の中にバーッとこう押し込んでね、でそれですぐさまそこから去らせた。And if you just looked at Reagan, you wouldn't see any bullet holes in him or anything. You thought, oh, maybe he's okay. でレーガンはただその見かけだけはね、彼は全然何もなかったように見えた。But he became short of breath. でもそのうちに
うまく呼吸ができなくなった。 And so they took him to the hospital. で、だから、その病院に連れてったんですね。They found under his arm and his armpit was a little bullet hole. そしたら、その脇の下のところにね、小さい拳銃のその銃の跡があった。弾の跡があった。Yeah, and his lung collapsed and he almost died. で、その彼の肺がね、こう、潰れてしまって、死にそうな状態だったんですね。Sometimes in shock, people don't realize, they don't feel any pain. で、その大きなショックがあるとね、自分がその傷ついたということをあまり感じない、痛みも感じない、そういう状態に陥ることがあります。Or they're just distracted by the trauma. あるいはその周りのトラウマによってね、非常にその心があちこち向いてて、自分の怪我したことに気がつかない。One time, and without careful examination, you can be fooled. そうやってしっかり調べてみないとね、どうなってるかは正確には分かりません。I once had a call. A big black lady called for her daughter, her 10-year-old daughter who had a stomach ache. で、ある時私が仕事をしている時にですね、その大きなその黒人の女性が電話してきて、でその自分の娘が10歳の娘なんだけれども、お腹が痛いと言って。And the girl was standing up, で、その女の子は、立ってたんですね。complaining of a stomach ache. お腹が痛いと言いながら立ってた。And I was thinking when I saw her and I saw her mother, I thought, why did you call an ambulance for this? で、こんなことでね、なんでね、私をその救急車なんて呼ばなきゃいけないんだっていうふうに一瞬思いました。So anyway, I started to examine her. で、だから彼女の体をね、調べ始めました。And when I touched her stomach, she was in a lot of pain. で、彼のお腹を触ってみると、ものすごい彼女は痛がりました。And I pulled her pants down a little bit, and right below her navel was a bullet hole. で、それでちょっと彼女のそのパンツを下げてね、見ると、おへそのちょっと下のところに拳銃で撃たれた跡がありました。Yeah, and it was a drive-by shooting that came through her house and hit her daughter. それはドライブバイシューティングって言って、その車を走らせながらこうガンで撃つやつなんですけれどもね、その拳銃の弾が彼女のお腹に当たったわけです。So anyway, we rushed her off to the hospital for surgery. それでその女の子をね、病院に早く連れて行きました。So anyway, same with Reagan. They didn't realize it first, but then they brought him to the hospital. They realized he went in for surgery, and the bullet pierced his arm, went in through his lung, and was right next to his heart. で、その病院にね、そのレーガンを連れてって、手術をしたんですけれども、その時によく調べてみたら、その弾が脇の下から入って、肺のところに入って、そして心臓のほんの半センチぐらい前でね、溜まってたということが分かりました。If it would have went, a couple of millimeters the other way, it would have hit his heart, he would have died instantly. で、あと2、3ミリね、その弾の行くところが違ってたら、彼は多分ね、そこですぐに死んでたでしょう。So what's the point? じゃあ、今言わんとしてることは何でしょうか。Nancy Reagan, Reagan's wife, in a lot of ways, controlled his life. ナンシー・レーガンっていうそのレーガンさんの奥さんですね。彼女はいろいろな方面において、レーガンのことをコントロールしてたんですね。And especially from that day forward. 特にその日から。She thought it was her destiny to protect the president. で、その大統領をね、守ることが私のやらなきゃいけないことだというふうに思ったわけです。Reagan was he thought everyone was beautiful. He was very smiling and naive and just looked for the best in people. で、レーガンっていう人はね、非常にその明るい人でね、もう人のいいところしか見えない。ものすごいそのいい人だったんですね。And to a fault, he was like this. それはもうそれがその人の欠陥となるぐらいにその気が良すぎた。So Nancy Reagan, she actually would inspect everyone, who came to Reagan for this or for that, and she would
size up what the person's intentions were, if they were evil or not. だからナンシー・レーガンはその大統領に会いに来た人をすべてね、彼女がまず最初に会って、その人がちゃんとした人かどうかということを見極めて、そしてレーガンに合わせたわけ。So now we're finally coming to the point. で、今ここから大切なことです。How did she manage to protect Reagan for the rest of his 2 presidencies? Because he was president for 6 more years after that. で、その彼が暗殺されそうになったあと6年ね、ずっと任期を続けてたんですけれども、その間ずっとそのナンシーはレーガンをね、こう守り続けてたんですね。どうやって一体やったんでしょうか。She secretly employed a famous astrologer in LA. で、彼女はその隠れてね、ロサンゼルスの非常に有名な占星術者、星占い師ですね、を雇ったわけです。And every time Reagan traveled, everyone he met, everything was planned according to what was auspicious and inauspicious. でだからレーガンがその旅行したり、人と会ったりするときに、一体これがね、非常にちゃんとそのいいことなのか悪いことなのかということをまず占星術で占ってもらって、その結果で彼が動くように彼女が支配したわけですね。Now, during Reagan's presidency, nobody knew what Nancy Reagan was doing. もちろんその大統領として任期を収めているときには誰もそのことを知りませんでした。But years later, the insiders, a few people who knew what was going on, they wrote memoirs, and some of them exposed, what she was doing, and it became a big thing. How could the president of the United States be using an astrologer? でも任期が終わって何年かした後でね、その頃に働いていた内部の人たちが、いろいろその思い出とかね、そういうことの本を出したわけですね。その中で、ナンシー・レーガンがそういうことをやってたっていうようなことをね、話してしまった人がいたわけです。でも世間の人はみんな驚いて、大統領ともあろう人もね、そんな星占いの言うことを聞いてとかっていうような批判がね、たくさん出ました。So those who are, as Prabhupada would say here, firmly fixed that only modern science knows anything, and that the Vedic science is just ancient mythology. They think that astrology is a complete nonsense. でそうやって近代科学のことだけを信じている人にとっては、そのベーダのさまざまなそういう計算ですね、そういったものは非常に神秘的なものであって、非常にナンセンスなものだと、そんなことはありえないというふうに思ってしまうというふうにプラバパタはおっしゃっています。But really, things are not so black and white. They're more gray. でもね、その物事というのは白黒がはっきりしているわけではなくて、その間のグレーの色のところも結構あるわけですよね。Actual Vedic description of the universe and how the planets affect each other is quite a science. で、その惑星がどのようにお互いに影響しているか、そしてどのように動いているかということ、それが書かれているベーダのその記述というのは非常に科学的なものです。So nowadays there are not that many expert trained Vedic astrologers. で今ではね、そのベーダでもってトレーニングを受けた先生術者というのはあまりいません。And it's an art as well as a science, just like でそれ medicine. は科学でもあり、またその、芸術でもあるからですね。So it depends on the expertise. And if the person is not so expert, it makes the science look bad. そういうふうにその人がそういうことにあまり長けていなければ、その科学という部分がね、非常にちょっと落ちてしまう。So there was a famous astrologer in India. Prabhupada had a number of astrologers, but one famous astrologer,
that was living when Prabhupada was living. His name was Oja. 王者。で、インドでは、その王者という非常に有名な先生術者がいるんですね。で、その人は、プラバパーダがいらした頃にちょうど生きている人だったんです。So Prabhupada had his chart done by Oja. で、プラバパーダはその彼によって、その先生、占ってもらったわけですね。So when Prabhupada's disciples heard that, many of them also got で、their charts done by Oja. でプラバパーダがそういうふうに王者に先生術で占ってもらったということを聞いて、彼の弟子たちも何人かね、王者さんにそのチャートを作ってもらった人がいます。And me and Mahaguna also did. 私たちもやりました。I still have it. その紙は今でも持ってます。It's written on this, typed on this very, very old, thin Indian paper. You know. それはそのインドのものすごい薄い紙にね、タイプライターで打たれたそういう紙に書かれてます。So one aspect of the chart is just not your personality. で、One aspect of the chart is not just, it's not just about your personality, but there's aspects of the chart that tell about what your future and past are. で、そのチャートっていうのは、先生術のチャートというのは、そのあなたが一体どういう人なのかとかね、そういうことだけではなくて、その人の過去性は何だったか、あるいは未来はどうなるのかというようなことが書かれているものなんですね。Like they're called, there's different periods of your life. For different periods, you'll be in different, under the influence of different planets for a certain period of time. で、あなたの一生を通じて、その時期に応じてね、その時期っていうのは、そのある特定の惑星の影響を受けやすい時期だ。それによってあなたの人生がこう変わっていくというようなふうに書かれてるんですね。Yeah, so some periods last a couple of years, some last 10 years, some last 20 years. で、その影響っていうのは2、3年のこともあるし、20年も続くこともあります。So now when I go back and I look at that chart, I see that what happened to me in all of these different periods was right on. で、だから今ね、そのチャートを見てみると、ここまで生きてきた人生を振り返ったときに、そのチャートと照らし合わせてみると、もう非常にそれが一致しているということが分かりました。I was probably 22 or 23 when I got that chart done. で、そのチャートをやってもらったのは22、3歳の頃だったんですね。Now I'm 65. 今65歳ですから。So I can look back and say, oh, wow, yeah, that really happened. In this period, these things happened. And yeah, it was この時期にこういうことが起こったとかね、そういうふうに振り返ってみることができます。But when I was 22, when I first got the chart, I had no way to know if it was really, these things were really going to happen or not. でもそのチャートを最初にもらった時は22歳、3歳でしたから、こういうことが一旦本当に起こるのかどうかということはちょっとわからなかったですね。Of course, ultimately, we can understand our past by how we are now. でもちろんね、最終的には私たちが、今の私たちがどんな状態にあるのかということを見れば、自分の過去というのもわかります。And we can understand the future by also how we are now. そして私たちの未来もまた今の自分がどんな状態かということを見ればわかるはずです。Because our present karma is a result of our past, and if we continue to repeat it, then that'll be our future. で、私たちのカルマっていうのは、その過去のものによって作られたものでありますし、そして将来の生というのもまた今の私たちが作っているものだから同じようなことを繰り返していかなきゃいけないということになりますね。Anyway, my conclusion today is that for us who are not expert scientists or expert Vedic astrologers or scientists, Vedic scientists, things are not so black or white. で、今日私の言いたいところというのは、あまりそのベーダの科学にも長けていない、そして近代の科学にも長けていない私たちにとって、さまざまな事柄は白黒ではわからないということを言いたい。And especially for knowledge that is beyond our three-dimensional experience. 特に私たちが
その体験する三次元の世界を超えたところというのは特にわからないですね。I would much rather follow the past great acharyas who were not only great devotees, they were also great mystics, great seers. で、私はですから個人的にはそういう過去の偉大なアチャーリアたち、彼らは非常にそういうことに長けていて、そして神秘主義者でもあった、そういう人たちの足跡をたどりたいと考えています。And sometimes we may not accurately understand their descriptions of reality. で、彼らがその現実というものをいろいろ記述してくれた、そのことも私たちが本当にそれを理解するのもちょっと疑わしいところもあります。And just because we can't understand doesn't mean that their description is inaccurate. ただ私たちがそれを理解できないからといって、彼らの記述が正しくないとは言えません。So ultimately, it depends on, we have to choose where we want to place our faith. だからこそ、最終的にはね、自分が一体どこに信頼を置くかということ、その選択が大切なんですね。Glories to Prabhupada and to Lord Chaitanya and to Vyasadeva. So we'll end today, and we have 4 minutes, and Mahavuni has to go. 質問か、反省ありますか？ありがとうございました。Okay. はい。I'll ハレクリシナ。感想を言います。最初は、やっぱり、ベーダの科学を信じることができなくって、例えば、月にはちゃんと宇宙旅行できてるはずじゃないかなとか思ってたんですけど、今は、実は、それは、嘘だっていうことが、8割方証明されていて、プラッパーダのおっしゃる通りの結果になっていますし、どんどんこの法話を聞くことで、ベーダの科学が事実だってことに気がつかされて、ありがたく思いました。はい、以上です。Okay, very good. 他に誰か？サチュレバプラブ、ハレクシナ。ハレクシナ、2体です。Thank you very much, your class. 質問を日本語で言います。科学者でも、例えばもっとルネッサンスとかそういう時代の昔の科学者は信仰心があって、ベーダを受け入れていた人たちがいっぱいいると思うんですけど、そういう意味で、その数字が似てるっていうふうに僕は感じてたんですけど、全体の距離とかをベーダの経典から受け入れていて、でそれが今につながってるんじゃないかなってそう感じたんですけど、それは間違ってますか？正しいでしょうか？もう夜助けて。ごめん。もう一回お願いします。昔は科学者も、その信仰心がもっと熱くて、科学者でさえベーダを受け入れていて、僕のスペキュレーションですけど、でそれがベーダの書いてある気の距離とかいろんな情報を受け入れていたんで、それで今にそれが伝わって、その数字が似ているっていうふうに僕は感じてるんですけど、それは間違ってますか？正しいですか？ His speculation was that in olden times, scientists was a little bit more, they had more faith in God and the creation, So they had accepted the Vedas description. So maybe that kind of calculation is continuing to modern ages. That's what he thinks. Well, between the Greeks and say the 16th century, any kind of scientific investigation
practically didn't happen. And whatever scientists said, before the 16th? yeah, it had to agree with the Catholic Church or you'd be killed. その昔16世紀のそのギリシャの時代ですよね。その時代っていうのは結局キリスト教の教会が許可をしなければ何もできなかった時代なんですよね。でその頃にキリスト教の教会が言ったことと別なことをその提唱したりすると、その人たちはもうすぐに殺された。そういう時代だったんですね。That's why it's called the dark period. だからその時はその暗黒の時代というふうに言われてるんですけど。そう。He said. Yeah. Yeah, so, and then, Vedic knowledge was basically lost. The Greeks got bits and pieces out of it. だからその時代に一応ベーダの知識っていうのは失われちゃったんですね。でしかしそのギリシャ人たちがそのベーダの知識というものをほんの少しあちこちからこうちょっと続けていかれた、そういう状態だったんですね。And gradually the scientific method started to develop after the 15th, 16th century. 15、16世紀以降にそういう状態だったんですね。And gradually scientific methods started to develop after the 15th, 16th century. 15、16世紀以降にそういう状態だった。ミュートしてください。So, oh yeah, that's tough as feeding. So my point is that now science is getting more accurate. It's actually catching up to the original Vedic 私が言わんとしているのは、その科学者たちがやっと現代に至って、だんだんこう正確な数字がね、出せるようになってきたと。そして、その昔から言われているベーダの計算とだんだんこうマッチしてくるようになってきているということなんですね。But because they're limited by the six senses, that whatever they discover is always going to be imperfect and not absolutely. They won't know anything beyond in that dimension. しかし、その科学者の感覚というのも再現があるわけですから、その彼らがその発見したこと、あるいは観察したことなんかも完璧にはね、わからない。で自分たちが分かっているそれ以上のことを、その次元以上のこともわからない。And the Vedic descriptions are also, some of it's three-dimensional, but some of it's beyond this dimension, like the spiritual world. でベーダの中に書かれているのは、もちろん3次元のことも書かれているけれども、それ以上の次元のことにもついて書かれているわけですね。それはその精神界であったり、そういうものはその3次元を超えたところにあるもの。Okay. My goodness, gotta go, so we'll have to end. ごめんなさい。Thank you, Nitai. どうもありがとうございました。Sorry, so you just kindly check it. You don't need a Mahara Mataji, but will you check the comment? Oh. Yeah, I just want you to be used to it, so that's why. Where's the comment? Sorry. Yeah, there's a blue the comments. Oh, blue thing. Okay. Oh yeah. So every time I want you to check it if there's any comments. I don't see any comment. Really? Yeah. I left 2 messages. It Probably. says Kanuichi left the group. Okay, how about the Q&A? You have an icon of Q&A? Q&A. Oh, Q&A. Okay. Q&A. Loading. Ask your. Oh. I see. Oh, I forgot to check. Okay. No, Yeah, I see. So I it's just your messages. One's a test, right? Yeah, I did it intentionally as a test because everybody's new to this. But actually, there is a way that we can leave, question messages. Yeah, that's good. Yeah. So
I should explain my Guru Maharaj and everybody, but there is a way. Yeah. Only 10 people can be in this speaker's link. We can talk to you directly, but others, there are a way to ask you questions or comments. I see. And how would I ask a question? Yeah, so sometimes, and then should be there is some number over the icon if there's any comments, 1 or 2. So if there's no numbers over that icon, it means no messages. You know what I mean? Yeah. Okay. Yeah, that's good. That's a good feature. Oh, thank you very much. Thank you. Thank you very much. All right. See you. Okay. Talk to you soon. Thank Oh, you. by the way, Hi. could you send me your phone number and the phone number of Ananta Gauranga Prabhu? I'm going to give it to Havi Prabhu. Sure, So, sure, I will. And just in case he has any problem, you know. Yes, I'll give you all the information, including temple and everything. Okay. And maybe I'll give you his email as well. Oh, that will be great. Great. Just, I think, you know, it's his first time to Japan, so I think he's a little Wow. nervous. Oh, really? Okay. We take care of it. Yes. Okay, thanks. Thank All right, you very Hare Krishna. Thank you. これはもう切れたんでしょうかね。